sogahato punno holabot badi guri ashirbad sorup hoda hobar akkendi mui poille Buddho Dhormo Songhore sroddha gurinei ju janangor. Pujjo Orohot Sodde Bonobhantereo sroddha gurinei ju ju janangor. Iyot ubosthit bhikkhu songho, bor bhantereo sroddha gurinei ju ju, guro beno proti hojpana. Ar ei sogahato punno holabot geti hudummo attiyo sojon para protibesi bekkuno tomar subo mongol ok, enekke mottima ashirbad kamona guri dongor. Ekko judi ei gaj lagele ai de, se gaccho sigon hoite porichorja gurinei dangor olo, dangor onei somoy enei phol dilo, aste guri aro pada juri gelo, ek somoy se gaccho muri gelo de. Te se gaccho muri jana poidene hono jonor judi ei darbo lage, darbo ai. Judi darbo lage, girocchottun magi magai othoba se giroccho judi lagai, darbo lagile se gaccho hurol loi, ara loi, tagol loi habi habai se gacchore te hamot lagei pare. Bujon ni hodagan de? Te ei pela jeye no olo, hamot lagilo. Oi gacchore te hurol loi parilo, siri siri gurilo, khondo khondo gurilo. Jekke tar proyojon oi, sekke te bhatta raninei ei hi hoi, hi gurilo de, darbo angelo tar bebohar gurilo. Te je somosto hurol loi duninei, parinei, sigon sigon guri no, guri gacchottun bar no oinei, sigon sigon khondo bair oi. Te siguno judi te icche gorede oi, oi ei jekono iyet te hamot lage pare, parede noi. Ar judi sigon sigon khondo khondo judi oide oi, judi tara hat tai, hado khil ole sigun khil no nei undi, hil hondi ayo, sigun te hamot lage pare. Mane gacchore bibinno khetre olode te hamot lage pare. Hoda bujon ni de? Te sibe olode gacchore pare de. Te muri geleyo tare hamot lage pare. Te Bhogoban Buddho hotte sen upoma dinei ekko manuj judi mara jai, se ei dehobore, mrito dehobore, ei mrito kasto dokken te tulona gocche. Ei poran nei, gaccho jemon sorol guri bubadito thai, te mrito jekke ei bayugan no thebo, te aro ei daron ei goron goregoi, te sibe emnite gajo hotta dokken puri thai. Hintu sut ekkan guri thobatte e gaccho olode hamot lage, hintu manuchun moronde se dehabo hintu hamot no lage. Jemon ubasigabor hamot lagibo ni, ikko judi magana dileyo bebohar goro gojo paribani, nibani hona, he? Doreba aro, he? Doreba de noi? Sudu te noi, tar habor sugor judi belle judi hono ekkan ta bebohar gocche jinisso gum jei siye goi di, rettobo gum no obo. Obode noi? Ei sitte olode Buddho sitte hoyede ekko manuj muri gele jekke poranan sini jebogoi, tar kormo onusare arekkan jagat ei obosthan guribogoi ba jonmo dharon guribogoi, indi tar ar dehobo hono hamot no lage ar. Te ekdin judi ragode oi, benne murile belle song ragode oi, ekka ekka durgondo bair obo. De, belle judi ragode oi, Ecche jodi tare ek ret ragode oi, helle durgondo bar obo. Hintu gacchun hintu no obo. Tare hamot o lage, hintu tare hamot no lager. Te arokkan olode hi, judi di din ragode oi, ekka ekka hala hala obo. Mane oi paniye jemon iye oi nalot iye no bane ni, jol banede nil nil gurinei de, ek dinne di dinne obo goyo, senekken obo goi te. Te sittun aste guri aro hi obo te? Ei pok pokke obo. Oi iye beluno dokken, Changma hoda pogona dokken, pok pokke obo. Poille jenekken dekko, senekken aten tedon oi arar. Di dinne, tin dinne jebo oyo, sekke pok pokke obo. Te jerendi aste gurinei aro jot duriba, so sama iye dokken sok sok hok ebo ar. Ikko hintu no ebo. Hintu jekke tin din, ser din ebo, sok sok hok ebo. Jot duriba jemon poja gaj. O, durile de, jot duriba ekkore so saboi. Ei tarai olode tin dine ser dine jokke obo goyo gai gai. Buddho mane te gene dekke de ai. Ebong ki tumi siyeno porikke guri paro. Mane ekke babona hoda hoi dongotte ai. Judi babona ja hono hono bhante olode jara bijjoban, no doran, tara olode oi Buddho somokalin hono hono manuj muri gele bacche than, hon jagat hono manuj muri lange, sigun tara anondoi. Bhante guni ai. Te tara hono ekkan sosanot neje na jai, ba hono ekkan jagat neje na jai, tara sei sei tara chitto bore, ei dehoganore ta dehoganor tulona dinei, ei dehogan je onitto, ei dehogan je hono ei gom noi, durgondomoy, hajor bijor 32-chan je osuchi age, senor proti tara olode porjobekkon goron, gobesona goron. Nimittoni tara olode aron goronde olode. Babona goronde ai. Te sini ek dinne mora, di dinne mora, tin dinne mora, ser dinne mora, pach dinne mora, so dinne mora, sat dinne mora, atto dinne mora, no dinne mora, 10 dinne mora, ek dokke noi joi. Ibe ekko babona ai de. Te sitte olode Buddho hotte, ei se dehobore gacchore hamot lageleyo, hintu se dehobore hintu hamot no lage. Atte gurinei olode, sibe olode atte atte mangsoni juri jebogoi, rokkun sini jebogoi, lo to no thebo ar, atte gurinei arum bair obak, se bidire aro aruno bidire je mogochani age, sini ek dagiye heye agon, mangsoni heye agon. Enek guri olode ekko manuj olode atte guri kongal oi jai oi. Te Buddho putrogun olode jigun babona sadhona guriye, jadi madi dugottun mukti obar guriye, nimitto lab guribar sele tara olode enikken iye. Ei manuj morile ekmatro olode bhantegun judi ubosthit than ba jara dayok dayika geni, tara olode sen bana lab oide. Hintu emnite hintu manuj morile je bhante lage tayo noi. De, o ekkan ridi sudum ejer, oi bhantegun ele olode judi tumi dan dokkina goro, tar hintu hamot no lager. Hamot lagette olode tomar. Te aro olode arokkani hamot lager, oi tare sei sei amiyo ekdin ta dokken sorol obong. De, amiyo ekdin ta dokken muri jebongoi. Amare ekdin enekken gurinei Changma hoda soba salo nejebak. Enekken gurinei ei jonosomagom onei ai. Te agon baje dibakkoi. Hakkon hanilung, di din, ser din pore ar sini puri pelebongoi aro aji kolok kolok. Ei olode amar jibonan olode enekken ai de. Te sitte olode Buddho sitte hoyede ei dehogan matte humo dokken. Ei dehogan madi dokken. Ei oi se pudigo golojo dokken. Plasticko dokken noi, plastickun do iye peleleyo no mange. Mokkun de, golochun de. Hintu pudigo golochun pelele ses. Siminigun, o lembo simini no agon ni. Pelele ses. Hoto ami sigonot thakke poriskar gotte gotte no peleni. Hoto padi no peleni, hoto no peleni. Pelele ses. Hintu plastico mokkun, plastico jokkun, plastico golochun, sitte sibe olode hamot lage. No mange ai. Te ama jibonan olode mane oi jemon siminibo pojjo sojjo guri lara pore, pudigo golocho pojjo sojjo guri lara pore, ama jibonan senekke gurinei ekkana guri judi odottun begot ole ses, siminibo dokken bangi jebogoi. De, ei sen mone gurinei ama jibonan olode mane khoyor din din. Hintu ami no degir, jara gyani tara hintu dekkon. Ecche din no jar, mui je hoda hongor, tumi je ago, tumi je sunor, amar atte gurinei olode indi jalloi. Hudu? Solette. Accha, oye, thik age, oi, sale poristiti o gom noi ni? Te, oye, no utto, ikko no utto na, ikko no utto. Aha, itte udotte.